Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbreeze Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan desire atau keinginannya. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu dan menggali dengan sedikit dalam apakah keinginan terdalam si dia terhadap diri kamu. Apakah yang diinginkan oleh si dia selama ini? Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless dan bacaan ini terbuka kepada semua jenis hubungan. Readingan hari ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyikapi bacaan hari ini. Baik teman-teman, sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, seperti biasa kita akan check energi si dia dahulu. Baik teman-teman, kita lihatkan bagaimanakah energi si dia yang saat ini sedang memikirkan kamu. Hari ini teman-teman kita akan fokuskan kepada si dia dan kita lihatkan bagaimanakah energi si dia saat ini yang sedang memikirkan kamu. Bagaimanakah energi si dia saat ini, seseorang yang sedang memikirkan kamu? Baik teman-teman, di sini kita ada Eight of Diamonds ataupun Eight of Pentacles. Teman-teman, kelihatannya daripada kad pertama, seseorang ini sedang tumpukan perhatian kepada kerja dia, keuangan dia ya. Eight of Pentacles ini adalah dunia material yang menunjukkan orang ini sedang giat bekerja. Sangat bekerja keras akhir-akhir ini. Mungkin sekarang ini teman-teman ya, kita sedang berhampiran dengan hujung tahun dan saya rasa ramai yang perlu berusaha dengan lebih gigih untuk mendapatkan penghasilan ya, untuk mendapatkan kestabilan, untuk mungkin untuk menabung wang yang lebih, dan kelihatannya orang ini sedang giat bekerja teman-teman. Dia banyak memfokuskan segala sesuatu itu kepada pekerjaannya. Sama ada dia mempunyai masalah perhubungan ataupun tidak, saya lihatkan orang ini sangat sedang rajin bekerja. Lebih memfokuskan kepada kehidupan, keuangan, kerjaya seperti itu teman-teman ya. Di sini kita ada King of Heart. Wow. Beberapa di antara kamu kelihatannya berdealing dengan seseorang yang sudah agak berusia, agak matang ya. Seseorang yang mungkin awal 40-an, lewat 40-an, 50-an, 60-an begitu ya. Seseorang yang sudah matang dari segi fikiran. Mungkin juga orang ini dalam lewat 30-an begitu teman-teman ya. Dan saya merasakan orang ini banyak dihadapkan dalam percubaan di dalam perhubungan dan kehidupan, tetapi sepertinya orang ini sangat sabar, sangat kuat hatinya ya untuk mengatasi segala rintangan yang ada. Dia seperti sangat sabar melalui semua ini. Dan dari segi perasaan, saya lihatkan orang ini sangat menyayangi kamu. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Di sini kita ada King of Spade. Wow, ada dua king bersebelahan dengan satu sama lain ya. Kedua-duanya sudah agak matang dari segi usia. Apakah beberapa di antara kamu, khususnya wanita yang menonton, cewek yang menonton, apakah kamu berdealing dengan dua orang pria saat ini? Salah satu daripada mereka adalah pasangan sah kamu atau mantan kamu, dan salah seorang lagi mungkin hubungan baru ataupun pihak ketiga. Kamu sesuaikan saja jika kamu cowok yang menonton, mungkin kamu berdealing dengan dua cewek di sini. Satu King of Heart ataupun King of Cups dan satu lagi King of Spade ataupun King of Sword ya teman-teman ya. Dua karakteristik yang sangat berbeza. Satu menggunakan emosi dan satu lagi menggunakan logika. Wow, very interesting ya. Seperti kedua-dua orang ini dapat mengimbangi kamu. Satu daripada logika, satu daripada emosi.
Yang pasti saya lihatkan di sini ada penglibatan dua cowok di sini teman-teman ya, dua pria. Baik teman-teman, kita lihat lagi energy si dia, seseorang yang sedang memikirkan kamu saat ini. Di sini kita ada Seven of Spades ataupun Seven of Swords. Kelihatan dengan amat jelas beberapa di antara kamu di sini mungkin sedang menghindar satu sama lain or staying away from each other. Seperti kamu tidak mahu bertemu dengan dia, dia tidak mahu bertemu dengan kamu, memilih untuk mengelak daripada bertemu, daripada banyak berbicara, dan seperti masing-masing memendamkan sesuatu di hati. Saya melihatkan ada kelicikan dari kedua belah pihak. Dan di sini kita sedang check energy si dia, maka saya lihatkan orang ini seperti sedang menjauhkan diri daripada kamu ya. Seperti cuba menafikan perasaannya, atau orang ini sedang dalam proses untuk menghilangkan perasaan ini. Saya merasakan dia seperti mungkin ya teman-teman ya, mungkin ya masih ada rintangan dan halangan dalam perhubungan kamu dengan dia saat ini. Apapun jenis hubungan kamu di sini, orang ini seperti secara perlahan-lahan dalam proses untuk melepaskan. Dia lebih banyak mengelak kamu daripada bersemuka. Dan saya melihatkan orang ini pada tahap awalnya mungkin cuba menafikan perasaan dia kepada kamu, tetapi seiring berjalannya waktu, dia seolah-olah semakin hari semakin pulih. Maksud saya pulih itu bagaimana teman-teman? Dia memakan masa yang begitu lama teman-teman ya, dengan keadaan sakit hati, tetapi mungkin dengan bantuan Tuhan, dengan bantuan doa-doa dia seperti dengan secara perlahan-lahan dapat cuba melupakan kamu seperti itu. Saya menangkap energi seperti cuba melupakan kamu, cuba tidak begitu mencintai kamu di sini. Saling mengelak teman-teman. Okey teman-teman, kita lihat lagi ya. Energi si dia, seseorang sedang memikirkan kamu saat ini. Wow, di sini kita ada Queen of Wands ataupun Queen of Cup. Teman-teman, orang ini dia sangat tertarik kepada kamu. Tetapi masalahnya apa teman-teman? Apabila keluar kad Queen of Cups ini ataupun Queen of Wands, kamu berdiri dengan seseorang yang sangat tinggi egonya. Sangat tinggi, sangat besar gengsinya. Dan dia sudah terbiasa dengan keadaan ini ya, mungkin daripada zaman kanak-kanaknya sehinggalah dia dewasa. Dia memang sudah terbiasa dengan keadaan ego seperti ini, dilahirkan seperti ini. Maka orang ini agak sukar tunduk kepada kamu. Walaupun dia sangat mencintai kamu, ingin mengabari kamu, kebiasaannya orang seperti ini akan membiarkan kamu yang duluan kontak, kamu yang duluan melakukan satu tindakan, kamu yang duluan memberanikan diri untuk bertemu, initiate something ya, memulakan sesuatu, selalunya dari pihak kamu dulu. Dan orang ini sepertinya sudah terbiasa dengan keadaan ini dan dia agak sukar untuk menurunkan egonya. Dari segi emosi dan perasaan teman-teman, orang ini seperti sering memerlukan dukungan kamu. Itu yang pasti ya. Dia seseorang yang walaupun kelihatan baik-baik sahaja, tetapi sebenarnya teman-teman, dia memerlukan dukungan. Dia perlukan validasi orang lain. Dia perlukan seperti perhatian kamu, perhatian orang lain, kasih sayang kamu. Walaupun ada kalanya dia sering bersendirian, tetapi orang ini akan merasa begitu sunyi sepi apabila diindahkan. Maksudnya jika kamu mengendahkan dia, tidak menghiraukan dia, dia akan merasa begitu sunyi sepi seperti dia ditinggalkan. Dia perlukan dukungan emosi, perlukan kehadiran kamu. Walaupun kelihatan seperti dia tidak memerlukan itu. Terlalu tinggi egonya teman-teman. Tetapi orang ini sebenarnya tidak suka ditinggalkan bersendirian. Dia sering perlukan perhatian ya, untuk stimulasi mood dia, fikiran dia, perasaan dia, emosi dia. Dia sering perlukan stimulasi ini daripada orang-orang di sekelilingnya. Orang ini perlukan perhatian, itu kata singkatnya. Baik teman-teman, kita lihat lagi energi si dia yang sedang memikirkan kamu saat ini. Yang pasti orang ini sangat percaya diri, sangat yakin akan dirinya. Tidak perlu dia sangat sukakan pujian teman-teman. Dia sangat sukakan pujian. Sama ada sedikit pujian itu kecil ataupun besar, asalkan ada yang memuji, orang ini sangat happy ya. It doesn't matter whether it's a fake praises or a genuine praises, dia tidak kisah teman-teman. Yang penting jika ada pujian, hatinya akan terhibur. Begitu orangnya teman-teman. Ada sisi keanak-anakan dengan orang ini.
Baik, di sini kita ada Page of Clubs ataupun Jack ya. Di sini kita ada Page of Clubs ataupun Page of Wands ya. Baru saya sebut ya, sisi kekanak-kanakan keluarlah kad ini ya. Orang ini masih labil, masih berjiwa petualang, sangat suka kebebasan, tidak bersedia daripada segi tanggungjawab ataupun tidak begitu tertarik. Jika kamu inginkan dia bernikah dengan cepat, orang ini tidak begitu tertarik ke arah sana. Tetapi dia sangat-sangat tertarik kepada kamu. Tidak terburu-buru dalam perhubungan, tetapi saat ini saya melihatkan energi si dia. Ada keinginan daripada si dia untuk mengabari kamu. Tetapi kerana ini bersebelahan dengan Queen of Wands, orang ini menahannya. Kerana ego, teman-teman. Sebenarnya jauh di hatinya yang terdalam, ingin memberikan kamu sebuah kabar, ingin memberikan kamu satu tindakan sebagai permulaan, tetapi kerana gengsinya yang luar biasa, egonya yang luar biasa, dia tidak mahu mengalah dengan kamu. Baik teman-teman, ada beberapa di antara kamu, sebahagian kecil daripada kamu, mungkin berdilin dengan seseorang yang masih muda. Tetapi sebahagian besar yang lain berdilin dengan seseorang yang sudah dewasa dari segi pemikiran. Dan seperti saya katakan tadi ya, di sini ada dua cowok. Sama ada salah satu adalah pasangan kamu, pasangan sah kamu, atau energi mantan kamu, dan seseorang yang lain ini mungkin pihak ketiga ataupun hubungan baru kamu. Tidak begitu tertakluk kepada gender. Jika kamu seorang cowok yang menonton, terbalikkan saja. Baik teman-teman, bottom of the deck, wow. Speaking about cinta yang bersegi-segi, keluarlah kad ini ya, Three of Spades, Three of Swords. Teman-teman, setengah tarot reader akan mentafsir ya, Three of Spades ini sebagai Three of Wands. Tapi saya go by the book ya. Saya mengikuti procedure. Dan ini adalah Three of Swords ya bagi saya. Tidak mengapa ya sama ada ini Three of Wands ataupun Three of Swords. Kita hanya mentafsirkan saja daripada simbol dan apakah maksud di sebalik kad itu. Di sini teman-teman ada Three of Swords yang menunjukkan ada cinta bersegi-segi di sini. Ada cinta yang sembunyi-sembunyi di sini kerana kita ada Seven of Swords di sini dan ada penglibatan pihak ketiga ataupun pihak yang tidak mendukung hubungan ini. Tidak menutup kemungkinan ada perbezaan usia kerana ada yang masih muda dan ada yang sudah berusia di sini dan juga mungkin pihak ketiga itu tidak mendapat dukungan orang tua ataupun orang-orang sekeliling kamu seperti keluarga terdekat, rakan-rakan, keluarga yang tidak mendukung, orang-orang yang tidak suka. Itulah masalah cinta teman-teman ya. Biasanya apabila kita bercinta dengan seseorang ini, pasti akan ada campur tangan orang lain. Padahal perasaan itu tertakluk kepada kamu dan dia sahaja. But this is life teman-teman ya. Baik, kita akan lihatkan kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, the void. Teman-teman, di sini jelas kelihatan beberapa di antara kamu yang bercinta dengan orang ini ya, berhubung dengan orang ini, kamu dengan dia tidak mempunyai sebarang ikatan. Beberapa di antara kamu di sini mungkin isteri atau suami orang lain, janda atau duda yang mengenali orang ini tetapi masih belum ada ikatan sah dengan si dia. Okey, mungkin ini adalah perhubungan baru for some of you yang single dan single. Mungkin ini adalah perhubungan baru dan di sini belum ada ikatan. Ikatan sah maksud saya teman-teman ya. Belum ada sebuah pernikahan antara kamu dengan orang ini. Sama ada orang ini energi mantan ataupun pihak ketiga kamu yang mantan itu mungkin pasangan sebelum ini ataupun telah bercerai dengan orang ini. Apapun itu, sekarang ini masih belum ada ikatan sah. Saya mendapat energi seperti beberapa di antara kamu mungkin sudah lama ya menjalankan hubungan ini dengan seseorang ini, tetapi sehinggalah kini setelah bertahun-tahun masih belum ada satu ikatan pernikahan. Seperti itu teman-temannya, kita lihat lagi. Abundance. Wow. Saya melihatkan beberapa di antara kamu
um, agak mandiri di dalam hubungan ini ya. Beberapa di antara kamu berdiri dengan seseorang yang memberikan kamu kebebasan, memberikan kamu ruang, kamu juga memberikan dia kebebasan, memberikan dia ruang, dan masing-masing seperti very career minded dan ada kelimpahan ya. Dalam perhubungan ini ada satu kelimpahan yang sangat baik, kebahagiaan pernah kamu dengan dia rasai, dan saya merasakan apabila kamu dengan dia bersama seperti ada satu jalan, satu seperti sesuatu yang terbuka ya, rezeki yang melimpah, kebahagiaan bersama, detik-detik kebahagiaan. Ini bukan saja menunjukkan kepada keuangan teman-teman ya, ada perasaan ataupun kepuasan emosi yang berlimpah antara kamu dengan dia. Dengan orang ini kamu merasakan sangat bahagia, itu yang pasti, dan kamu merasakan seperti kalau boleh tidak mahu berpisah, tidak mahu ada salah faham, tidak mahu melepaskan. Seperti energi yang begitu tertarik akan orang ini, begitu menyayangi si dia. Dan saya juga merasakan orang ini juga begitu terhadap diri kamu. Kita lihat lagi di sini ya, blossoming ya. Beberapa di antara kamu dari segi hati dan perasaan, cinta kamu seperti berbunga-bunga. Dan ada kerinduan saat ini, kerinduan yang sangat besar antara kamu dengan orang ini. Apakah ada beberapa di antara kamu di sini yang berjarak jauh, long distance relationship, yang tidak dapat bertemu ya, tidak dapat kerap bertemu selain daripada phone call, video call, dan ada satu kerinduan yang besar yang wujud saat ini yang membuatkan kamu bertanya-tanya, ke manakah arah tuju hubungan ini? Untuk kamu yang keberadaan yang berjauhan di antara satu sama lain ya, kamu seperti tidak pasti ya, di manakah arah tuju hubungan ini? Dan orang ini juga sering bertanya, apakah akan ada satu pengakhiran yang baik kepada hubungan ini ya, untuk kamu yang berjarak jauh ataupun sedang berjarak dari segi hati saat ini. Yang pasti ada satu kerinduan teman-teman, ada satu kerinduan di antara kamu dengan dia. Wow, hunger. Ada beberapa di antara kamu dan dia di sini yang tidak begitu puas hati di dalam hubungan ini yang saya lihatkan dengan jelas. Tidak puas hati bagaimana teman-teman? Seperti mungkin ya, orang ini mencintai kamu tetapi dia terpaksa menahan, menutupi perasaannya. Maka ini membuatkan dia lelah, tidak mendapat kepuasan sepenuhnya dari hubungan ini, ataupun hubungan yang tidak ada kepastiannya, tidak ada kejelasannya. Mungkin long distance relationship, cinta bersegi-segi, tidak tahu ke manakah arah tuju hubungan ini, yang apabila seiring berjalannya waktu membuatkan kamu dan dia saling merasakan tidak puas hati daripada segi emosi terhadap hubungan ini. Seperti walaupun ada perasaan cinta itu yang mendalam, tetapi seperti ke manakah arah tuju hubungan ini? Seperti kamu tidak pasti ya, apa yang akan berlaku ke depannya? Apakah hubungan ini akan ada masa depan yang baik, seperti ke jenjang pernikahan dan sebagainya? Dan saya juga dapat merasakan, entah mengapa teman-teman ya, daripada taburan kedua kad ini ya, saya merasakan seperti kamu mengharapkan sesuatu yang lebih daripada orang ini, dan sepertinya orang ini tidak bertindak, tidak memberikan kamu satu tindakan yang memuaskan hati kamu. Seperti bersikap acuh tak acuh, seperti tidak mempeduli teman-teman, seperti tidak mahu bertindak, tidak mahu berusaha ke arah hubungan ini. Kadang-kadangnya mungkin ya bersikap dingin, bersikap cuek, dan seperti ada kalanya tidak mengabari kamu, dan kamu merasakan begitu lelah ya, maka wujudlah ketidakpuasan emosi di dalam hubungan ini. Dan saya lihatkan beberapa di antara kamu di sini mulai menerima hakikat ini, mulai menerima kondisi hubungan ini, seperti apa-apa sajalah kak, apa-apa sajalah yang akan berlaku, memasrahkan saja. Seperti sudah banyak yang kamu cuba perjuangkan, tetapi sepertinya tidak ada hasil usaha, tindakan daripada orang ini yang membuatkan kamu merasakan kamu terima saja. Dan yang lucunya di sini teman-teman, orang ini juga begitu. Dia juga seperti memasrahkan hubungan ini dan membiarkan saja ia mengalir seadanya. Seperti menerima, seperti mirroring ya teman-teman, apa yang kamu lakukan itu yang akan dia lakukan. Contoh ya, jika dia yang cuekin kamu dahulu, kemudiannya kamu akan silent treatment orang ini. Kemudiannya apabila kamu mulai menyedari dia menghindar, kamu juga akan menghindar. Dan apabila saling berjalan seperti ini, masing-masing acceptance, menerima keadaan ini. Walaupun dalam keadaan sakit, tidak puas hati, ada hunger di sini, merasakan tidak puas dalam hubungan ini, tetapi masing-masing sudah lelah
masing-masing menerima saja. Dari sudut yang lainnya, saya melihatkan di sini ada perbezaan yang sangat ketara. Di sini ada dua tangan yang different color ya. Seorang yang a bit gelap seperti saya dan seorang lagi fair skin yang berkulit cerah. Yang menunjukkan perbezaan usia dan agama di sini. Walaupun sedemikian, kamu dengan dia jatuh cinta. Dan masing-masing seperti mengenepikan perbezaan ini dan menerima seadanya. Masih mempunyai perasaan sayang dan hormat menghormati, walaupun di sini ada mungkin perbezaan agama yang sangat ketara. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Di sini ada beginning. Wow, beberapa di antara kamu bertindak pergi, meninggalkan hubungan ini. Dan saya lihatkan orang ini juga seperti bertindak pergi meninggalkan hubungan ini secara perlahan-lahan. Mungkin sudah menghindar kamu. Jika ini adalah perhubungan baru, mungkin orang ini sudah semakin dingin, kurang mengabari kamu dan membuatkan kamu lelah. Kamu juga cuba menghindari silent treatment, mendiamkan orang ini dan akhirnya masing-masing memulakan sesuatu yang baru dengan hidup kamu masing-masing ya. Mungkin memfokuskan kepada pekerjaan, dia juga begitu. Dan di sini ada growth ya. Masing-masing bertumbuh teman-teman. Masing-masing cuba bersikap positif, mengambil sesuatu yang positif daripada hubungan ini kerana sudah terlalu lelah dan masing-masing seperti tidak mahu terlalu terfokus akan kesulitan hubungan ini. Baik teman-teman, kita lihatkan menggunakan tarot card di sini, apakah keinginan terdalam si dia terhadap diri kamu saat ini? Apakah keinginan terdalam si dia terhadap diri kamu saat ini? Di sini kita ada Five of Swords. Wow. Dengan jelas teman-teman ya, ini bukan kad yang baik teman-teman ya. Dan saya akan bacakan saja berlandaskan kad yang terbuka. Di sini kamu lihatkan seseorang yang seperti pening kepala, sakit kepala, sedang pusing ya. Five of Swords ini lebih tepatnya menunjukkan seseorang yang memilih untuk berundur, seperti Eight of Cups, meninggalkan hubungan. Dan dalam keadaan dia terpaksa meninggalkan hubungan, kamu lihat wajah si dia di sini. Wow, kelihatannya orang ini sedang pusing dan sakit kepala akan hubungan ini, teman-teman. Saya lebih merasakan dia bukan berundur kerana tidak mencintai kamu, tetapi saya merasakan kerana hubungan ini adalah hubungan yang sangat complicated, hubungan yang sangat kompleks, hubungan yang tidak memungkinkan kamu dan dia. Hubungan yang banyak rintangannya, banyak yang perlu dikorbankan untuk bersama. Hubungan yang seperti apatah lagi ya jika ada perbezaan kepercayaan, agama dan sebagainya. Dan di sini orang ini sangat pusing dengan hubungan ini. Maka dia memilih demi kebaikan berundur saja, mengalah. Walaupun orang ini sebenarnya bukan seseorang yang begitu mudah berserah teman-teman ya. Ada sisi dia tidak mahu berserah di dalam hubungan ini tetapi terpaksa. Dan dia merasakan jika dia berundur, maka dia akan bebas, mendapat satu kebebasan daripada kekangan fikiran ini yang sangat memberikan dia keadaan yang tertekan ya, susah hati. Jika dia pergi beredar dari hubungan ini, dia seperti mencapai satu kebebasan, freedom untuk tidak lagi terikat akan kegalauan, kerunsingan fikiran dia kepada hubungan ini yang begitu melelahkan. Dan dia merasakan jika dia tidak bertindak demikian, dia hanya akan menyakiti kamu. Maka teman-teman, untuk menjawab tema readingan hari ini, apakah keinginan terdalam si dia? Kalau saya lihat daripada kad ini teman-teman ya, dia sebenarnya tidak ingin pergi dari kamu. Secara jujur saya katakan ya, dia tidak ingin pergi dari kamu. Tetapi keadaan tidak mengizinkan. Maka dia harus memilih untuk meninggalkan kamu. Dan keadaan ini kamu lihat gambar tadi ya, pusing kepalanya teman-teman, sedih. Dia masih memikirkan kamu. Seperti tidak begitu banyak menggunakan emosi. Walaupun dia memilih untuk berundur, meninggalkan koneksi ini. Tetapi walaupun hatinya ya semakin hari semakin beredar dari kamu, tapi tidak fikirannya. Orang ini sepertinya sering diingati. Seperti alam semesta sering mengingatkan dia kepada kamu. Dan ini bukanlah keinginan dia ya untuk meninggalkan kamu sebenarnya.
Keinginan terdalam dia adalah tidak meninggalkan kamu, tetapi dalam keadaan terpaksa memilih untuk berundur supaya kamu tidak akan disakiti dan dia juga tidak akan disakiti dengan lebih. Kita lihat lagi teman-teman. Apakah keinginan terdalam si dia? Teman-teman, saya tidak tahu mengapa ya, walaupun ini adalah kad Five of Swords ya. Saya melihatkan penampilan orang ini sangat rapi dan kemas, dan orang ini sangat bergairah dengan kamu ya. Wow, kamu lihat kan ya, Ten of Pentacles, yang menunjukkan apa teman-teman? Dia memilih untuk berundur. Mengapa teman-teman? Kerana di sini ada gambar keluarga. Dengan jelas menunjukkan apa teman-teman? Beberapa di antara kamu di sini sudah memiliki pasangan, atau dia sudah memiliki pasangan. Dan saya juga menangkap satu energi yang agak berbeza jika kamu adalah janda atau duda yang menonton ya video ini. Kamu merasakan seperti agak sukar berkomitmen dengan orang ini, dan kamu sering seperti dengan secara tidak langsung sering menimbulkan salah faham dengan pasangan kamu ini. Jika kamu adalah janda atau duda, bagaimana salah faham yang kamu timbulkan? Kerana kamu pernah mengalami kegagalan dalam perkahwinan, pernikahan, maka kamu bertindak dengan lebih berhati-hati, lebih cerewet akan pasangan baru kamu. Dan keadaan ini membuatkan orang ini pusing teman-teman. Ada energi itu ya, seperti dia tidak pasti bagaimanakah untuk mengikat hati kamu dan datang kepada kamu dengan versi terbaik si dia. Kerana dia tahu kamu adalah seorang janda, seorang duda, maka dia harus lebih bekerja keras untuk memenangi hati kamu di sini. Maka jika ada, dia tahu ya kamu sudah pernah berkeluarga sebelum ini, untuk kamu yang janda dan duda, maka dia harus datang dengan penampilan ataupun versi yang lebih baik supaya kamu tidak begitu terikat dengan trauma di masa lalu, pernikahan yang gagal di masa lalu. Dia harus bagi kamu good impression. Dan orang ini seperti disudutkan oleh kamu. Kamu tidak menyudutkan dia, tetapi dia merasa begitu. Ada juga energi itu yang saya tangkap di sini ya, untuk kamu yang janda atau duda. Tetapi di sini dengan jelas menunjukkan beberapa di antara kamu sudah memiliki pasangan atau mempunyai anak-anak ya. Ada yang sudah memiliki anak-anak, atau orang ini sudah memiliki pasangan dan anak-anak. Maka keinginan terdalam si dia saat ini hanya untuk melihat keluarga kamu bahagia dan keluarga dia bahagia. Tidak mahu tertumpu kepada perasaan dia kepada kamu. Kerana apa? Dia harus tepikan perasaan ini supaya tidak bersikap terlalu selfish ya, mementingkan diri, tetapi tidak memikirkan keluarga kamu dan keluarga dia. Kebahagiaan keluarga sangat penting bagi orang ini, dan dia tidak mahu merosakkan hubungan baik itu. Maka teman-teman, keinginan terdalam si dia tidak memilih untuk berundur, tetapi terpaksa. Keinginan terdalam si dia ingin melihatkan kamu dengan dia masing-masing bahagia, baik-baik saja, khususnya untuk kamu yang sudah memiliki pasangan dan keluarga. Begitu juga dengan dia. Jika kamu adalah single, dia adalah single. Kekeluargaan itu sangat penting bagi si dia. Dan ada sesuatu yang tidak mendukung di sini, dan orang ini tidak mahu merosakkan hubungan baik kamu dengan keluarga untuk kamu yang single. Mungkin ya, pihak ketiga itu adalah tidak mendapat dukungan keluarganya. Contoh, keluarga kamu tidak mendukung dia untuk mendekati kamu. Dan dia tahu teman-teman, kamu sangat sayangkan ibu, ayah, keluarga kamu untuk kamu yang single. Maka dia tidak mahu, keinginan terdalam si dia tidak mahu merosakkan hubungan baik kamu dengan ayah, ibu, keluarga kamu untuk kamu yang single. Itu keinginan terdalam si dia. Tapi saya tidak tahu mengapa teman-teman ya, saya menarik orang ini sangat bergairah, sangat tertarik dengan kamu. Kerana begitu sukar ya untuk dia meninggalkan kamu sebenarnya. Ada perasaan yang sangat sedih untuk pergi. Seperti ya, dia menunjukkan ya, dia baik-baik saja ya. Mungkin dia akan tersenyum meninggalkan kamu. Dia tersenyum hanya depan kamu. Tetapi apabila kamu menoleh dan berjalan terus, dia akan mulai menangis. Itu energi yang saya tangkap ya. Tetapi depan kamu dia kelihatan baik-baik saja. Seperti tidak kisah jika kamu pergi meninggalkan dia. Di sini dia ada Emperor teman-teman. Orang ini teman-teman sangat mencintai kamu. Sangat posesif, sangat cemburu, sangat ingin mengontrol. Tidak mahu kamu kalau boleh ke mana-mana. Dia sebenarnya tidak mahu kamu move on. Ada sikap seperti, okey, jika saya lepaskan, kalau boleh janganlah kamu ini dimiliki oleh orang lain. Kerana apa teman-teman? Simple. Kerana dia seorang Emperor. Emperor ini ada kalanya mementingkan kebutuhan dia. Dia mementingkan keperluan dia. Kerana kamu ini mendukung emosi si dia, maka dia hanya memerhatikan kamu.
Saat ini teman-teman, dia tidak dapat melakukan apa-apa tindakan kepada kamu. Dia hanya mampu memerhati dan ingin menakluki kamu. Dan ingin seperti kalau boleh tidak mahu kamu move on. Ada sikap seperti mementingkan diri, self-absorbed. Ada sedikit sikap narsis si dia ini. Kerana dia seorang emperor. Saya akan bacakan zodiak-zodiaknya nanti teman-teman. Kita buka kad lagi Keinginan terdalam si dia supaya kamu tidak berundur, supaya kamu tidak move on. Sering ada setia untuk si dia di sini. Walaupun mungkin sudah bertahun-tahun lamanya hubungan ini mungkin ada yang hubungan yang lebih daripada 20 tahun, orang ini tidak mahu kamu move on dari dia. Kalau boleh dia sentiasa mahu kamu memikirkan si dia. Kerana dia sangat cemburu orangnya teman-teman. Dari hatinya teman-teman dia seperti sudah memiliki kamu. Dia seperti menganggap kamu adalah hak milik si dia. Di sini kita ada Two of Swords. Wow, kamu lihat kan Bukan saja sedang pusing Orang ini memang tidak dapat bertindak. Dia memang tidak dapat berbuat apa-apa. Tangan, kaki, mata semuanya tertutup dan diikatkan. Dia sedang kegalauan fikiran dan orang ini tidak konsisten. Seperti sangat pasif, bertindak dengan sangat pasif, sangat perlahan, sangat dingin. Dan keadaan ini teman-teman sudah lama diberikan kepada kamu. Impresi ini sudah lama diberikan kepada kamu. Dan dia menyedari sikap-sikap yang dia tunjukkan kepada kamu. Tetapi apakah keinginan terdalam dia daripada kad yang terbuka ini? Walaupun dia memberikan kamu impresi sebegini, dia seperti teman-teman ingin mengikat kamu dalam hatinya. Dia seperti walaupun tidak mengabari kamu, bersikap cuek. Keinginan dia adalah sebenarnya kamu tidak pergi dari dia. Dia seperti kerana energi pembacaan di sini juga mungkin boleh terbalik. Seperti energi ini yang dia lontarkan kepada kamu. Dia sengaja memberikan keadaan seperti ini supaya kamu keliru, kamu bingung dengan apa yang sedang dia present to you, apa yang sedang dia persembahkan kepada kamu. Dia seperti biar membuatkan kamu in a puzzle seperti kamu harus selesaikan satu jigsaw puzzle. Puzzle tu apa teman-teman? Seperti satu teka-teki yang harus kamu selesaikan. Jika dia sentiasa memberikan kamu keadaan seperti ini, maka in a long run, untuk satu jangka waktu yang panjang ke depannya, dia akan sentiasa berjaya mengikat kamu. It's like a reverse psychology. Orang ini bijak. Dia tidak mahu berikan kamu kata putus, tidak mahu berikan penjelasan, senantiasa wujudkan tanda tanya di fikiran kamu. Dan apabila tanda tanya ini sentiasa berada di fikiran kamu, kamu akan juga menjadi seperti ini. Kamu tidak tahu, kebingungan, sekejap kiri, sekejap kanan. Where should I go? Forward, back, fly? Kamu tak tahu teman-teman apa yang harus dilakukan di sini. Dan dia sengaja meletakkan kamu di posisi seperti ini. Mengapa teman-teman? Orang ini bijak, cerdik orangnya teman-teman. Dia sangat bijak. Di sini kita ada King of Swords. Seorang yang sangat-sangat extremely bijaksana. Dia sudah mengatur strategi ini, memainkan peranan ini. This person is taking the lead. Dia ingin kamu follow saja game si dia ini. Dia sudah menghitungkan segala sesuatu untuk mengikat kamu. Five of Swords, daripada segi tindakan, lepas, pergi, meninggalkan. Tetapi dari hati dia mengikat kamu. Orang ini bijaksana. Jika dia meletakkan kamu di posisi seperti ini, kamu tidak akan mengetahui yang dia sedang menjalankan satu proses seperti reverse psychology yang akan mengikat kamu. Sentiasa membuatkan kamu penasaran ini akan membiarkan kamu tunggu dengan lebih lama. Maka apabila kamu sentiasa ada sikap penasaran ini, kamu akan sentiasa berminat akan diri si dia. Seseorang yang misterius seperti ini senantiasa mewujudkan tanda tanya di fikiran kamu, akan senantiasa berjaya mengikat kamu. Kerana kamu senantiasa akan bertanya-tanya. Dan inilah keinginan terdalam si dia teman-teman. Mengikat kamu. Membiarkan kamu saja dalam posisi ini. Kerana mungkin perasaan dia begitu dalam kepada kamu teman-teman. Dan dia tidak dapat memiliki kamu di sini. Mungkin kamu adalah pasangan orang. Ataupun kerana ada perbezaan usia dan agama. Tetapi hatinya tidak dapat melepaskan kamu. Dan hari ini kita sedang menggali, mengupas dengan lebih dalam. Kita akan lihatkan kepada sudut psikologi orang ini. Apakah yang sedang dia lakukan kepada kamu? Pencerahan-pencerahan yang kamu dapat lihat daripada tarot card ini juga ada kalanya perlu ditafsir dengan lebih dalam. Orang ini menggunakan psikologi teman-teman. Psikologi is not inside the tarot deck, tapi dapat dibaca daripada taburan kad yang terbuka. Orang ini banyak menggunakan akal untuk memanipulasikan kamu. Tanpa ada the magician
I can reassure you that dia menggunakan logikanya, menggunakan kebijaksanaannya. Orang ini sepertinya sangat mengetahui titik kelemahan kamu itu di mana. Dia tahu di manakah titik kekuatan kamu dan dia tahu di manakah titik kelemahan kamu. Maka dia tumpukan kepada titik kelemahan kamu untuk mengikat kamu di sini. Bijak orangnya, teman-teman. Kita lihat lagi. Apakah perasaan ataupun keinginan terdalam si dia untuk kamu saat ini? Finally ada kad yang terbuka di sini. Wow. Kamu lihatkan wajah di sini, teman-teman. Keluar kad strength Benar apa yang saya katakan tadi Orang ini dengan penuh sabar ingin menakluki kamu. Kamu lihatkan wajah si dia, teman-teman. Orang ini ada kalanya memakai topeng dengan kamu. Dia seperti tidak mahu menunjukkan sisi sebenar dia kepada kamu di sini. Salah satu sisi ingin menerkam kamu kerana keinginan yang begitu besar. Di sini saya lihatkan daripada segi hasrat, teman-teman desire. Saya akan berhati-hati dengan perkataan saya. Saya harap kamu boleh tangkap Dia mempunyai hasrat, desire yang sangat besar kepada kamu. Kalau boleh dia ingin menerkam kamu. Kamu faham teman-teman? Tetapi dari sisi yang lainnya, apa yang dia tunjukkan kepada kamu adalah ketulusan. Sebenarnya dia sangat berhasrat, ada gairah yang besar kepada diri kamu. Seperti seekor singa yang ingin menerkam kamu. Dia sangat tertarik kepada kamu dan dia tidak melihatkan ketertarikan ini kepada orang lain. Berbeza, kamu dengan orang lain berbeza. Tetapi dia tidak dapat menunjukkan kegairahan itu kepada kamu kerana dia tahu kamu bukan seorang yang senang dimiliki ataupun senang untuk digapai. Dan dia tahu kamu juga bijaksana dan kamu berhati-hati. Maka dia lebih menunjukkan sisi yang lebih baik dia. Di sini saya melihatkan dua sisi, teman-teman. One is the dark side of this person. Di sebelah lagi adalah seperti begini, teman-teman. Sebelah sini devil, sebelah sini angel. Kamu faham Maksudnya begini. Kamu banyak yang tidak mengetahui the dark side of this person. Keinginan terdalam si dia. Saya menangkap energi daripada pembacaan hari ini. Orang ini sering berimajinasi tentang diri kamu. Mungkin dia melihatkan gambar-gambar kamu apabila dia bersendirian, and you know what this person is doing. Dia sangat bergairah dengan kamu, teman-teman. Dia sering berimajinasi bersama dengan kamu. Sewaktu tidur petang, tidur malam, sewaktu ada kelapangan. Dia sangat-sangat mempunyai hasrat yang besar pada kamu di sini. Tetapi apabila dia bertemu kamu atau berbual dengan kamu, dia jadi angel. Sebenarnya saya merasakan begini, kebanyakan di antara kamu di sini tidak mengetahui akan the dark side, the mysterious side of this person Kamu belum benar-benar memahami karakteristik sebenar orang ini. Dark side dia banyak dia tutupi dari kamu. Keinginan terdalam dia banyak dia tutupi. Dengan kamu, teman-teman, dia sangat-sangat bergairah. Saya tidak mahu ulangi kamu faham teman-teman. Dia ada keinginan yang besar untuk kamu dan sering membayangkan itu Bagaimanakah saat-saat jika dia dapat bersama dengan kamu, contohnya bagaimanakah guys, apa yang akan dilakukan, bagaimanakah impression itu. Dia seperti hanya memikirkan ini sahaja, sangat menstimulasi fikiran dia. Tiba-tiba dia merasakan sangat panas, berpeluh. It's like you are making this person sweat kerana kegairahan yang besar kepada kamu, keinginan yang besar kepada kamu di sini. Dan sudut ataupun ciri-ciri ini, the dark side of this person yang sebelah ni wajah seekor singa, sebelah lagi wajah seorang gadis Dia hanya menunjukkan ketulusan kepada kamu dan keinginan terdalam si dia terjawab daripada kad 1, 2, 3, 4, 5, kad kelima ini. Apatah lagi di atas kamu lihat ada seekor serigala. Serigala ni garang, teman-teman sedang howling menggonggong kepada cahaya bulan yang besar ini. Orang ini, teman-teman, sangat merindukan kamu saat ini. Tetapi dia memang tidak akan, will make sure kamu tidak akan tahu. Mengapa, teman-teman? Dia tidak akan mengabari kamu, dia tidak akan memberikan tindakan. Apa pun yang kamu lakukan, dia tidak akan bertindak. Degil, dan orang ini tinggi, besar egonya. Dia tidak mahu mengalah dengan kamu. Biar kamu yang kalah, tetapi tidak dia. Kerana dia seorang emperor. Dan dia banyak dark side.
Yang mungkin contoh teman-teman, ya, mungkin kamu mengenali orang ini sudah dalam 2-3 tahun ataupun lebih. Tetapi banyak dark side of this person yang kamu tidak tahu, ya. Saya melihatkan orang ini juga merupakan seseorang yang tidak tahan godaan, ya. Dia banyak kecanduan akan hal-hal lain. Kamu faham maksud saya, ya? Banyak kecanduan akan hal-hal lain seperti minuman alkohol, merokok yang berlebihan, kecanduan cewek-cewek, cowok-cowok, mempunyai libido yang sangat tinggi, teman-teman, ya. Ke arah itu, teman-teman. Dia seperti ada banyak dark side yang kamu tidak lihat. Pada kamu, contoh, dia akan menunjukkan dia ini alim, seorang yang sangat alim. Kalau untuk wanita mungkin berhijab, sangat alim. Untuk lelaki juga sangat alim, tidak akan meninggalkan waktu sembahyang. But don't judge the book by its cover. Kad di sini dengan jelas menunjukkan banyak yang dark side about orang ini, sisi kegelapan dia yang tidak pernah kamu lihat. Dan dia tidak akan menunjukkan itu, of course. Kalau dia ingin memenangkan hati kamu, sudah pasti dia tidak boleh menunjukkan sisi devil si dia. Kerana setiap dari kita, ya, we have to be fair. Every one of us has got our own dark side. Saya juga mempunyai dark side saya dan harus memperbaiki. Dan orang ini sepertinya saya lihat, ya, beberapa di antara dia sudah membujang agak lama. Saya tahu saya sering terapkan ini dalam pembacaan, tetapi jika saya sering menarik energi yang sama, teman-teman, saya tetap akan utarakan. Dan apabila ada yang sudah lama membujang, maka cita rasa, keinginan itu meledak-ledak. You get what I'm trying to say, teman-teman? Ada sangkut paut dia dengan dark side ini. Mungkin dia sudah lama membujang, tidak ada ikatan sah dengan sesiapa, maka keinginan itu semakin hari semakin melonjak. Mempunyai libido, orang ini yang pastinya mempunyai libido yang tinggi, keinginan, hasrat yang besar. Dan apabila dia melihat kamu, kamu adalah orang yang dia ingini. Cita rasa dia, you are his cup of tea, you are her cup of tea, something like that. Kamu memang pilihan tepat si dia. Dia sepertilah sangat tertarik akan fizikal kamu. Baik, keinginan terdalam si dia, Six of Wands. Sepertinya kedepannya ada keinginan di dalam hati dia untuk memperjuangkan kamu, untuk membawa kamu ke mana saja. Mengapa begitu, teman-teman? Kerana orang ini sangat bangga akan diri kamu. Dia merasakan kamu adalah pencapaian buat si dia, kemenangan untuk si dia, victory untuk orang ini. Dan tanpa kamu, it's not the same. Ada sisi jual mahal, ya, saya tangkap dari orang ini, ya, yang memainkan permainan reverse psychology ini dengan kamu. Teman-teman, saya rasa saya harus bersikap lebih jujur. Beberapa di antara kamu, I go straight forwardly, ya. Mungkin percakapan saya ini ada yang tidak suka, maafkan saya in advance. Saya akan berterus terang saja. Keinginan terdalam dia kepada kamu, orang ini sedang memendam, ya, hasrat untuk mendapatkan beberapa, bukan semua, teman-teman. Beberapa di antara dia ada hasrat untuk mendapatkan tubuh kamu. Untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik di sini, ya, khususnya untuk kamu yang tidak pernah berhubungan fisik, keinginan terdalam si dia. Dia sebenarnya bercita-cita untuk mendapatkan tubuh kamu. Dia sudah menggunakan cara yang mudah, yang cara yang a bit forward, tapi tidak berhasil. Kemudiannya dia tahu kamu sangat mencintai dia, kamu sangat obses, ada kegilaan kepada dia. Rasa kasih sayang yang begitu besar, ketulusan cinta dari kamu. Maka kerana keinginan dia kepada kamu juga agak besar, dia seperti melakukan ini, memberikan kamu silent treatment, acuh tak acuh, datang dan pergi, supaya kamu yang akan lebih berusaha mengejar. Dia ingin melihat sejauh manakah akan kamu bertindak. Dengan cara ini mungkin we never know. Mungkin beberapa di antara kamu yang benar-benar mencintai dia, ya. Mungkin, ya, teman-teman, pasangan sah kamu dengan kamu bernikah, contoh. Tetapi kamu tidak ada chemistry dengan pasangan sah kamu. Tetapi kerana kamu berjodoh dengan pasangan sah kamu, maka kamu bernikah kerana jodoh. Tetapi kamu bertemu dengan orang ini, saya bagi contoh, dan ada chemistry di antara kamu dengan dia. Tetapi kamu tahu, kamu ini milik orang, kamu sudah ada pasangan sah, maka kamu tidak akan memberikan kesempatan itu kepada dia. Maka orang ini tahu kamu begitu loyal, ya, faithful akan pernikahan kamu. Bagaimana lagi untuk mendapatkan kamu? Jika dia senantiasa bersikap baik dan baik, itu saja yang dia dapat daripada kamu, ya, mengabari satu sama lain dan berterusan hanya akan begitu. Dan ada keinginan terdalam dia untuk menyentuh kamu. Dan orang ini sudah tidak sabar, teman-teman. Dia sangat bergairah dengan kamu dan dia merasakan using reverse psychology.
menggunakan cara terbalik. Psikologi yang reverse. Reverse tu apa teman-teman dalam bahasanya? Dengan cara ini, bersikap acuh tak acuh, dingin, maka kamu akan lebih mengejar. Law of attraction is now being applied. Dan kamu akan menjadi pengejar dan dia akan cuba berlari. Makin dia berlari, kamu akan mengejar. Maka dengan ini, dengan mudah, kamu akan jatuh perangkap. You will be easily trapped. Seperti seekor singa yang mampu dijinakkan di cut string ini. Orang ini mampu, dia mempunyai aura penarik itu untuk menarik kamu. Apatah lagi boleh menjinakkan seekor singa. Jangan kata kamu. Dan dia tahu, remember what I said earlier, dia tahu di manakah letaknya titik kelemahan kamu. Dan kamu akan jatuh perangkap, masuk ke dalam perangkap. Kerana apakah keinginan terdalam si dia untuk kamu? Untuk bersama dengan kamu. Kalau boleh walaupun sekali pun, jadilah. Begitu kuat dia, keinginan, hasrat dia untuk kamu di sini. Teman-teman, saya akan berhati-hati ya dengan, saya tidak pernah melakukan pembacaan yang seperti ini ya. This is above 18, 21 ya. Saya harap kamu faham. Ini sebagai pembelajaran. Maka beberapa di antara kamu saya sarankan, jika kamu menjaga maruah diri kamu, mungkin belum pernah melakukan hubungan fisik dengan orang ini, berhati-hati. Berhati-hati ya, kerana dia akan cuba membuatkan kamu bingung, merasakan kehilangan, merasakan susah hati, dia tidak lagi no longer interested, dia menunjukkan sisi tidak berminat. These are only reverse psychology untuk kamu jatuh ke dalam perangkap. Apakah keinginan terdalam si dia untuk kamu teman-teman? Beberapa di antara dia, tidak semua, ingin memiliki kamu walaupun sekali. Kalau dapat memeluk kamu pun untuk for a beginning ya, untuk permulaan, jadilah. Orang ini sangat ingin menyentuh kamu. Dia mempunyai libido yang tinggi. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Apakah lagi keinginan terdalam dia kepada kamu di sini? Saya tidak mahu berbual panjang ya. Nanti video ini akan jadi panjang. Okey. Kamu lihat di sini ya. Kita ada the High Priestess ya teman-teman. Orang ini tadi saya sudah menyebut ya. Tanpa keluarnya kad ini, orang ini memang bersikap misterius dengan kamu. Dan ini adalah satu caranya. Kemisteriusan dia akan membuatkan kamu lebih tertarik. Maka dia di dalam posisi menunggu kamu untuk jatuh dalam perangkapnya. Dengan diam, dia akan memerhati kamu. Tidak akan menggonggong ya. Anjing yang tidak menggonggong adalah anjing yang akan menggigit. Dia tidak akan menunjukkan sisi kemarahan. Tak ada emosi dari orang ini. Dia hanya menunggu. High Priestess menunjukkan dia hanya mendiamkan diri dengan sabar, mendengarkan intuisinya, memerhatikan kamu. Dan dengan perlahan dia percaya kamu akan masuk perangkap. Dia sangat ingin teman-teman. Yang lucunya dia sangat ingin menyentuh kamu. Itu saja lucunya. Walaupun ada keinginan dari kamu ya, kerana kamu sangat mencintai orang ini, tetapi kamu tidak mahu melakukannya dengan cara yang tidak betul. Maksudnya orang ini hanya memperlakukan tubuh kamu ya sebarangan tanpa ada satu ketulusan ataupun ikatan. Tetapi orang ini dah tak kira lagi, tak kisah lagi. Maksudnya, it doesn't bother him ya, ada ikatan atau tidak. Yang penting mendapatkan kamu dahulu. Mengapa? Kerana ketertarikan yang begitu kuat. Dia tengok kamu saja, teman-teman, dia dah tak boleh tahan. Ada energi itu di sini. Sama ada kamu cowok ataupun cewek, sama saja. Walaupun kita pihak wanita ya teman-teman, saya mengakui ya, ada kalanya kalau saya melihat contoh teman-teman, saya bagi contoh yang lebih baik suami ya. Mungkin saya tidak tahan, saya tengok suami saya macam saya ingin menerkam dia. Something like that. Itu sangat natural, it's normal ya. Di sini dia ada ketertarikan seperti itu dengan kamu, dan saya melihatkan daripada kad the High Priestess di sini menunjukkan lagi ya, jika kamu adalah cewek yang menonton, dia pasti kamu bukan senang untuk ditangkap atau dimiliki atau digapai di sini. Sejinak-jinak seekor merpati, kamu tidak begitu senang untuk masuk perangkap. Maka dia bertindak secara ini. Law of attraction. Supaya dia tidak mengejar, kamu yang akan mengejar. Maka dia mendinginkan hubungan saja, bertindak untuk pergi, hoping that you will come chasing after this person. Jelas teman-teman ya, ada perbezaan agama, ada perbezaan di sini. Perbezaan usia, agama yang sangat-sangat ketara antara kamu dengan dia yang tidak memungkinkan hubungan ini. Jika kamu seorang cewek yang menonton, kamu sebenarnya ramai peminat. You are very beautiful. Ramai cowok lain yang tertarik dengan kamu untuk kamu wanita yang menonton. Dan jika kamu cowok yang menonton, kamu memang menyedari ya, jika kamu cowok yang menonton, kamu menyedari wanita ini sukar untuk kamu gapai. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya, keinginan terdalam si dia kepada kamu. Satu kad yang terakhir.
Baik teman-teman, di sini kamu mendapat ini Knight of Pentacles. Di atas ini Eight of Pentacles ya. Eight of Pentacles di atas ini ataupun Eight of Diamond menunjukkan orang ini sedang fokus ya kepada pekerjaan dia, sedang cuba memperbaiki hubungan ini. Tetapi di sini Knight of Pentacles menunjukkan, saya percaya orang ini akan datang kepada kamu walaupun dia memainkan permainan ini, tetapi tindakan dia teman-teman sangat lambat, sangat perlahan. Memerlukan banyak kesabaran kamu. Tetapi menjawab tema readingan hari ini, apakah keinginan terdalam dia kepada kamu? Dia sangat-sangat menginginkan kamu. Itu saja perkataan saya, kamu faham ya teman-teman ya? Dia sangat-sangat menginginkan kamu. Dan di sini ya, walaupun dia cuba bertindak untuk pergi, memperlihatkan dia pergi meninggalkan kamu, sebenarnya dia cuba mempertahankan kamu di sini. Walaupun dalam keadaan keputusasaan. Dia berfikir ya, mungkin dia tidak akan pernah mendapat momen itu bersama kamu. Tetapi dalam keadaan lelah teman-teman, dia masih belum berserah. Masih ingin memperjuangkan hubungan ini dan masih ingin bertahan. Wow, kali ini benar ya, kamu dapat Eight of Pentacles 2 kali yang menunjukkan dia sedang dalam posisi tunggu ya. Tunggu memperbaiki keadaan keuangan dia yang lebih stabil. Ingin memenangi semula hati kamu apabila dia lebih stabil. Contoh, mungkin sebelum ini kamu yang banyak mengeluarkan wang, contoh memberikan dia sesuatu, maka dia merasakan tanpa keuangan ini agak sukar untuk dia memenangi hati kamu. Apatah lagi badan kamu di sini, maka dia harus memperbaiki keadaan keuangan dia supaya dia lebih datang kepada kamu dengan lebih yakin dan ingin memperbaiki ke depannya. Walaupun dia bertindak untuk pergi ya, ini seperti satu permainan pada saya. Seperti saya katakan tadi, dia memainkan permainan reverse psychology untuk mendapatkan kamu di sini. Di sini kita ada Seven of Pentacles yang menunjukkan dengan jelas apa sedang orang ini buat teman-teman. Tanam pokok ini dan kemudian tunggulah tumbuhan ini supaya dia tumbuh perlahan-lahan. Dengan sabarnya menanti. Dia memperbaiki keadaan keuangan dia supaya dapat memperjuangkan kamu ke depannya. Dia sedang memperbaiki kondisi dia dengan penuh sabar, tetapi saat ini teman-teman, orang ini tidak berkomunikasi dengan kamu. Dia tidak yakin sama ada dia harus menghubungi kamu atau biarkan sahaja keadaan ini. Dia seperti belum yakin untuk mendatangi kamu dan seperti merasakan kurang kepercayaan diri kerana mungkin keadaan keuangannya belum pulih. Maka dia ingin pulihkan semua ini dahulu, kemudiannya go on with the game. Mungkin kali ini dengan keadaan keuangan yang lebih stabil, dia dapat datang memenangi kamu. Mungkin dapat memberikan kamu sesuatu, memberikan kamu sesuatu perlahan-lahan, meyakinkan kamu. Maka impian dia akan tercapai, maybe like that. Itu seperti motif dia ya, keinginan terdalam dia kepada kamu. Tetapi yang pasti saya boleh pastikan sesuatu di sini untuk kamu teman-teman ya. Dari segi perasaan, kamu mungkin bertanya, Kak, apakah dia hanya inginkan badan saya? Teman-teman, orang ini, King of Swords ini, tidak akan sebarangan tidur ya dengan orang lain. Dia seorang cowok ataupun cewek yang memerlukan sedikit penglibatan emosi. Meaning, kena libatkan perasaan untuk bersama dengan seseorang. Bersama ya, kamu faham ya apa yang saya cuba sebutkan di sini. Maka dengan jelas saya boleh menjawab soalan kamu dengan penuh kepastian. Orang ini cintakan kamu. Dia ada penglibatan emosi dengan kamu di sini yang membuatkan keinginan dia semakin hari semakin meledak. Kerana kamu berjaya menangkap orang ini dari juga sisi emosi dia, walaupun dia banyak menggunakan logika. Tetapi orang ini juga at the same time teman-teman ya, tidak suka dikekang. Dia sangat menikmati kebebasan atau zaman bujangnya. Dia memang seperti itu. Tetapi apakah dia hanya ingin memiliki badan kamu? Dia juga sangat mencintai kamu di sini. Baik teman-teman, zodiak sign yang hadir hari ini kita ada Earth sign Capricorn, Taurus, Virgo, Air sign Gemini, Libra, Aquarius. Kita ada Water sign Pisces, Cancer, Scorpio, dan kita juga ada sebentar teman-teman ya. Yes, kita juga ada Fire sign Aries, Leo, Sagittarius. Hampir semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Yang terkuat teman-teman ya adalah Leo, Strength, Cancer, The High Priestess, Aries. Okey, ini 3 yang terkuat hari ini ya. Aries, Cancer, Leo. Dan di sini okey. No, that's it teman-teman ya. Itu sahaja penerangan saya untuk menjawab tema readingan hari ini. Sama ada orang ini, apakah keinginan terdalam dia buat kamu? Teman-teman, kita lihatkan sedikit secara pantas. Apakah rencana dia ke depannya untuk hubungan ini? Apakah yang akan dilakukan kepada kamu?
ataupun sebuah tindakan teman-teman ya untuk kamu di sini. Apakah yang akan dia lakukan ke depannya? Apakah orang ini akan bertindak? Wow, di sini kita ada Four of Sword. Teman-teman, kelihatannya saya rasakan orang ini masih lagi menarik diri ke depannya ya. Seperti masih memainkan permainan ini. Cuba memperlihatkan apa yang akan kamu usahakan. Apakah yang akan kamu lakukan untuk si dia? Jika kamu benar-benar mencintai dia, maka kamu akan ada pengorbanan ya dari pihak kamu. Itu yang dia harapkan. Dia ingin lihatkan betapa jauhkah akan kamu lakukan untuk si dia. Dan saya juga melihat teman-teman ya, ada keinginan ke depannya. Four of Swords melambangkan satu kedamaian. Ingin berdamai dengan kamu. Di sini kita ada Five of Pentacles. Saat ini ya, walaupun dia menjalankan permainan ini, dia merasakan kamu lebih kuat dari dia. Kedepannya dia merasakan mungkin dia yang harus mengalah kerana beberapa di antara kamu di sini tidak akan jatuh ataupun tidak akan masuk perangkap. Tidak begitu mudah untuk memasuk perangkap ini. Dia merasakan saat ini ya teman-teman ya, dia sudah merasakan dia ditinggalkan oleh kamu. Kamu bertindak untuk pergi dan dia sudah mulai merasakan kehilangan kamu di sini. Dia mungkin merasakan, wow, sudah lama saya mainkan permainan ini, tapi kelihatannya kamu memang sejinak-jinak seekor merpati ya. Tidak mudah untuk masuk perangkap. Baik, di sini kita ada Three of Wands. Beberapa di antara kamu, saya merasakan ini adalah hubungan long distance relationship. Dan mungkin ya, beberapa di antara kamu bertindak untuk pergi dari koneksi ini. Kamu mungkin akan do expansion, melakukan sesuatu yang lain. Seperti memenuhi cita-cita kamu. Melakukan sebuah perusahaan, membuka bisnes, mungkin kamu membuat satu bisnes online, cooking online ataupun restoran ataupun apa saja ya bisnes yang boleh dilakukan, membuka sebuah butik, pakaian, menjahit ataupun something like that. Apapun yang kamu lakukan, kamu is expanding ya. Kamu memperluaskan kegiatan perusahaan kamu dan tidak begitu tertakluk kepada hubungan ini. Kedepannya saya merasakan ini adalah energi kamu. Dan orang ini sedang merasakan kehilangan kamu saat ini dan dia dapat merasakan kamu sangat sukar untuk masuk perangkap ataupun dimiliki dan dia merasakan saat ini kehilangan kamu. Keinginan terdalam si dia juga tidak mahu kehilangan kamu sebenarnya, tapi dia sudah merasakan momen ini. Baik, kita lihat lagi teman-teman. Kedepannya bagaimana? Wow. Kelihatannya kamu mendapat Six of Wands ini 2 kali ya. Saya merasakan apabila orang ini sudah merasakan dia tidak berjaya, dia mungkin akan memperjuangkan kamu ke depannya. Kerana dia merasakan hanya kamu dapat melengkapi si dia. Di sini kita ada Queen of Cups atau Queen of Hearts yang menunjukkan saat ini dan ke depannya orang ini masih galau teman-teman. Dia masih memerlukan perhatian kamu, masih memerlukan kasih sayang kamu ke depannya. Saya merasakan dia akan lakukan sesuatu dengan cara yang damai. Maybe he realize or she realize ya, permainan ini tidak akan berkesan. Permainan ini tidak akan membuatkan kamu jatuh perangkap. Baik, bottom of the deck di sini kita ada Six of Heart ataupun wow, ini menunjukkan ada energi mantan di sini teman-teman ya. Orang ini ingin berdamai, ingin rekonsiliasi dengan kamu ke depannya dan beberapa di antara kamu di sini berdilin dengan seseorang dari masa lalu kamu. Mungkin kamu sudah lama mengenali orang ini ya dari zaman sekolah dan sebagainya. Mungkin juga orang ini rakan sekerja kamu. Eight of Pentacles juga menunjukkan mungkin orang ini pernah bekerja bersama dengan kamu atau orang ini mungkin orang atasan kamu, bos kamu, supervisor, manager kamu dan sebagainya. Okey teman-teman, saya sudah menjawab tema readingan hari ini, apakah keinginan terdalam si dia dan saya sudah menjelaskan tadi. Jadi kita lihatkan initial yang bakal terbuka di sini. Baik teman-teman, di sini saya ingin memberikan beberapa angka. Kamu cuba dengarkannya. Angka 3, angka 4, ada angka 8, angka 9, angka 30, 31, 29, angka 11, angka 7, angka 15, 14, 13, 12. Itu saja angka-angka yang ingin saya berikan. Dan angka-angka ini mungkin tarikh ulang tahun, pernikahan, tarikh-tarikh special antara kamu dengan dia, tarikh pertemuan dan sebagainya ya. Mungkin tarikh kamu bertemu dengan orang ini, tarikh mungkin kamu pernah bekerja sama dengan orang ini, tarikh-tarikh tertentu teman-teman, ulang tahun dan sebagainya. Baik teman-teman, di sini kita ada D Delta, S Sierra, Y Yankee, B Bravo, F Foxtrot, E Echo, G Golf, C Charlie, A Alpha, P Papa dan V Victor. Ini saja initial yang saya tergerak untuk membuka hari ini.
Baik teman-teman, sampai di sini dahulu untuk pembacaan hari ini ya. Saya mohon dukungan kamu dalam mendoakan yang terbaik buat semua. Juga kepada semua tarot-tarot reader yang lain yang telah banyak menguraskan tenaga demi memberikan satu pembacaan untuk kita semua. Keep spreading the love you guys. Senantiasa bersemangat. God bless you all. Salam sayang dari saya. Bye, take good care.